Садикре паян мӗн ҫитерчӗҫ? Чылай чухне аслисем пепкисене садикрен илсе кайнӑ чухне ҫак ыйтӑва параҫҫӗ. Шупашкарти 116-мӗш садике ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ вара паян апата тутанса пӑхма пултарчӗ. Мӗн ҫитерессине садикре 10 кун малтан палӑртса хураҫҫӗ. Ку ӗҫе садик ертӳҫи те, поварсем те, ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнать. Ку йӗркене пӗлтӗр йышӑннӑ. Улма-ҫырлана, пахча ҫимӗҫе пӗр кун маларах туянаҫҫӗ. Эрнере икӗ хут пулӑ тата какай илсе килеҫҫӗ. Кунта ҫитиччен вӑл тӗплӗ тӗрӗслев тухнӑ. Эпир администраци, шкул администраципе соглашение заключать тунипе уйӑхра пӗрре тухса ҫӳретпӗр шкулсене тата детский садсене ӗнтӗ. Эпир пищеблокра кладовойӗнче вӗсем пӑхатпӑр ӗнтӗ вӗсен условия хранения тунине, товарное соседство тата ветеринарный документсене пӑхатпӑр. Кун каҫа пӗҫернӗ апата ҫӗршер грамм уйӑрса илеҫҫӗ. Апат тӗслӗхӗсене икӗ талӑк холодильникра тытаҫҫӗ. Ачасем апат ҫисе чирленӗ тӗслӗхсем кунта пулман, палӑртать тӗп повар. Паян пирӗн кӑнтӑрлахи апачӗ салат, хӗрлӗ кӑшман салачӗ, купӑста яшки, шаркку и лимон напитокӗ. Рационра пирӗн питӗ нумай илсе килеҫҫӗ, какай илсе килеҫҫӗ, фруктӑсем илсе килеҫҫӗ, пулӑ, кӗрпесем питӗ аван. Лавккари тавар хакланать пулсан ача сачӗсенче апат хакӗ икӗ ҫул улшӑнман. Кунӗпе тӑватӑ хут ҫинӗшӗн 91 тенкӗ те 15 пус тӳлемелле. Мана пӗтӗмпе тивӗҫтерет. Мӗншӗн тесен ман эпӗ пӗрремӗш хам питӗ тирпейлӗ пулнипе, наверное, пӗрмаях пӑхатӑп урайсене. Питӗм чӗтрет, питӗ тап-таса. Ман хӗрача питӗ ирхине кашни кунах ыйтать, мӗн ҫитереҫҫӗ паян садикре. Мӗншӗн тесен вӑл пӗтӗм апата ҫиме юратмасть. Унӑн аллерги пур. Паянхи кун ӑна эпӗ килӗшет тесе шутлатӑп обед, потому что вӑл купӑста яшки питӗ юратать тата жаркое. Жаркое пӗрмаях ыйтать килте. Анне мана садикри пек пӗҫерсе пар-ха. Ачасем мӗн ҫинине ашшӗ-амӑшӗ кулленех хак пама пултарать. Тӗрӗслевсем хыҫҫӑн апатлану йӗркине хӑйсен кӑмӑлӗпе ҫӗнӗ ҫимӗҫсем те кӗртме пултараҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене тупсан вара чылай чухне ҫитменлӗхсене вырӑнтах татса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов.